Na wekada o ni sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na vakarogoci keirau tiko mai ena yakavi nikua ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ena bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Dou raica tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, vakayalaqa vakalailai. Yala timi. Rau yali na timi ni Dredre Ga Mo Cegu qo, Demesi vata kei Ouch Mama. Baleta beka na draki, cava nomu rai? Cava nomu rai? O kila na draki qo e vaka e veicalai sara ga, veivakacalai sara ga vakalevu vei keimami Viti. Ni sega ni dau matau vei keda na draki batabata, e? Donu vakavinaka. Qo na cagi sara ga sa batabata, qai vata na kaukauwa ni cagi kei na tau ni uca. Io, o koya beka e tarai rau na noqu itokani ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ko rau warai ni qai mai kina ena yakavi nikua. Io, vakavinavinaka vei Tai. Donu. Atunaisa Koromudu dau veiqaravi tiko na vakacabisiga. O Rena Leqa. Na veimataka kece sara au sa kerei koya. Daru lai vakadredrei ira mada qo ena yakavi. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Vakavinavinaka tiko vei Atu Koromudu. Ni tiko vata kei keirau nikua. Atu, au na vakabula tale tiko ga vei ira na wekada qo ra gone ni Viti. Io. Era lewena tu na mataivalu levu ni Peritania, era sa cakacaka ka sa vakaitikotiko tudei mai Scotland. Ira tukuna o ira, keimami na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi, keitou warai ni dau calata. Sa semeta kece tu na mona livaliva. Io, na ka sa ra dau cakava o ira, ko na episode ni siga Moniti, Tusiti, Vukelulu, Lotulevu. Ko loma ni macawa. Io. Ra qai dau sota vakadua na Vakaraubuka, dua na vale caka kina na grog. Io. Sa qai dau on tu na screen levu vaqo. Me qai dau vakadredrei ira tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Sa tiko ira na yacadra. Io, sa tiko qo na veivuvale kece sara, na vuvale na Malomuvatu. Io. Vuvale na Vasakula, vuvale na Ravutia, vuvale na Vuase, bula vinaka na vuvale na Leweni kei na vuvale na Carabula. Bula vinaka, bula vinaka. Vuvale na Bureqele kei na vuvale na Rewadai, kei na vuvale tale ga na Baselala. Ia. Na bula vinaka na vuvale na Kaukimoce, kei na vuvale na Lomani, vuvale na Waqa, vuvale tale ga na Tui Waiwai, ia, vuvale na Vodo Vakarua, kei na vuvale na Kedrayate, vuvale na Taoi, kei na vuvale na Benui, vuvale na Kainoco, kei na vuvale na Tolu Tinikaono. Au rogoca ga. Sa lelevu sara ga na vuvale qori, ia, au rogoca ga na yaca qo, qo yaca beka ni turaga ni Lau qo. Yaca na toka o Tolu Tinikaono. Bula vinaka na nomuni vuvale. Sa vo ga kea na tikini Volatabu. Vuvale na Bola, vuvale na Tagica, kei na vuvale Mataisau. Io. Ka vaka kina na vuvale. Dina. Nei noqu karua Epeli Qolikibua. Ra sema sara tu mai Scotland. Io. Ena gauna cava ga o ni sarasara tiko mai kina. Io. Rairai sa bogi levu tiko beka na vanua mai na yasa ni vuravura qori. Vinaka vakalevu na dau tokona tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, loma beka ni basi. Sa qai tiko na suka na cakacaka ena yakavi nikua, loma beka ni minibus, io, se loma ni taxi. Right. Sa suka tiko na cakacaka. Qo na ni sa vodo tu vaya na basi. Io. Sa qai fatale tu na veibuku, na veiqiriti. Io. Keitou sa start tiko qo. I vei qori? So na, i Manikoso, Laqere. Io. Sobu ga na bus stop i Valelevu, qai tou, io, kauta mai dua na taxi, keitou qai mai sauma i ke. So e lailai stila na kuku tu vei. E? Au sa, okay, mada. Io, na gunu yaqona na draki batabata qo, sa vakadua bula sara. Siga Vakarauwai, vosoti au. Siga Vakarauwai keirau lai gunu yaqona vata kei Ropate Drosi, Taici Rua. Dua na valevou se vutaki ya, qai vata dua na siga sucu, ratou na wekadaru mai Kadavu. Ropate Drosi ga Tegu ni Nairabale. Tegu ni Nairabale. O, ni bula vinaka turaga naita. Io, sureti au toka me keirau gole, qai gunuvi kina na yaqona ni Kadavu. Mike. Ni batabata tiko na draki, tiko sara i delana. Sega ni vakilai tiko na waini. Qori na turaga qori, tamata dau gunu soqo turaga qori. O, na wekada qo. Na koya ga ya. Na gunu yaqona, e tiko vei na, kena jabene. Vica vata na bele tiko vua. Gunu yaqona kea, au qai mai vakila tu na matini na Siga Tabu taucoko. Ui. Baleta na levu ni batabata, au rai kina, kina na soko ni yaqona. Io. Da qai mai vakila na siga tarava. Dua na gauna au a gade kina Australia. Io. E va sara ga ya. Io. Ena kaukauwa ni batabata, ni sosoko tu na yaqona. Io. Iko sega vakadua ni vakila. Warai sega vakadua ni vakila. Me vaka vata i koya. Io. Siga tarava, o sa na qai vakila na mate. O sa qai vakila na kaukauwa ni sosoko ni yaqona. Baleta gona ni sa wai, sa batabata ca sara. Batabata ca sara ga. Ta qai vakasamataka, qo ni suka na cakacaka, so vei ira na mai cakacaka vakamataka. Era suka mai vakamataka. So o ira ni sili sara mai vakavinaka. Oti sara qai suka bera. Me ra cei vale, sa batabata tale tu ke bale. Na sili warai sara ni vinaka ke bale. Voleka ni dua na macawa na sili, na sili warai sara tiko ni ke vakavinaka. Ni o sa gunu yaqona tiko, kakua ni o tabutabu sili tiko. Na nomu tiko. Ena lai vavuna tale mateni vei iratou na kena vo. Ni o sa gunu yaqona na sisili me caka tiko vakavinaka. So, me sa dou qai vaqo i vale sili. Io. Tara ga vaqo na wai me batabata, sa qai au sa tavoi ga. Lasutaki lagasere. Io. Io, vei kemuni na sarasara tiko mai na yakavi, dua tale ga na ka au na via vakananumi kemuni kina. Ni o sa dau lai sili. Io. Kua ni o qai ga yani, o dolava na sawa mo sa rika sara ga kina mo sa. Oi! Mo sa ni na tarai iko vakasauri na wai. Io. Batabata e rawa ni na vakaleqai iko. Sa dina. Au, e dua na noqu tavale, e a leqa va na, e leqa ga loma ni valesili. Io. Baleta gona ni se katakata beka mai na yagona. Moce tu ga. Oi. Moce tu ga, vakadresi vakasauri. Oi, o lai cakacaka se varai. Sa oti na 8. O kemudrau, nomudrau duri tu ga mai loma ni rumu, nona cici ga mai valesili, dolava. E rau sota sara ga i kea na katakata vata kei na batabata. E vakaleqai koya sara ga loma ni valesili. Ni o sa lai sili. Sa dina. Na gauna ni draki batabata qo, vakatara mada na yavamu va na wai. Io. Vakatara mada vaqo na ligamu va na wai. Me sa vakila na yagomu. Io. Na batabata ni wai sa qai o lade taucoko. Io. Kua ni o tu ga o lade vakasauri. Ena rawa ni na vakaleqai iko. Dina. Turaga kei na marama, qo na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete. Kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni bula vinaka tale na turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa. Ni bula vinaka na gone, o ni dau taleitaka ka dau vakamuria na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veiyakavi kece sara, ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers, io. Iko sa gunucitaka tiko na bisikete qo? O, vakadua, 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 laquru. Koya e bisikete kana vinaka. Io. Ni o taura vakadua na bilo ti katakata vinaka, toni kena vakalailai, me kakua sara ni dada. Io. Me via malumu ga vakalailai, nomu vakacabera mai ya. Io. Qai yayanitaka cake va na bisikete qo na bata. Io. Qai toro tale dua tale na vua ni bisikete ya, qo vakataqara i cake. Kila na nomu vakamacala, Mike, vei ira na vodo tiko ena loma ni tolili ena suka na golegole i vale. Era warai sara tiko ni tava vinaka na ketena ena vuniwai siga levu, so na bin ga. Vata kei na veika voya. Ko na nomu vakamacala vaqori, e drodro sara tiko ga na weli ena loma ni basi. Kua ni o dau kana bin qai lai gunu yaqona. Tovolea mo kania dua na kakana e base vinaka kina na ketemu. Dau tukuna o tukaqu. Dau tukuna o tukaqu mai na qori, tukuna o koya, kila na wai qo na yaqona, o koya e wai gunu vinaka ga, ni tawa vakavinaka tu na ketemu. Ia na gunu yaqona karua ga ni qito rakavi, e? Io. Ni o base taki iko vakavinaka ena nomu off season, vata kei na nomu gym vakavinaka, ena kaukaua na yagomu, e? Kevaka o qai base tu ena bin, na ka ga sa na yaco ya. Iko na curu waso mai tuba, vata kei na caca bolobolo. Ena vuku ni mauvu. Ia, turaga kei na marama, nikua, io, a mai tomani tale kina na nodrau veilewaitaki tiko na noda Prime Minister i liu o Voreqe Bainimarama, vata kei na Komisina i liu o Sitiveni Qiliho. Io. Rau matataki tiko mai vei rau e rua na loya. Oi. Na loya qo Devnesh Sharma vata kei Gul Fatima, noda matanitu e matataka tiko ga mai na acting DPP Ratu David Toganivalu. Tomani tiko na nodrau veilewai na turaga e rua. Io. Ena nona tukuni ni rau a vakasabusabutaka na kaukauwa a soli vei rau ena kena vakayagataki na nodrau valenivolavola. Rau a veilewai mai na noa, io, a tomani tale nikua. Sega ni macala ga vei au na cava tale e macala nikua na nodrau veilewai tiko na turaga e rua. Io. Na Prime Minister i liu Voreqe Bainimarama vata kei na Komisina i liu Sitiveni Qiliho. Sema tiko mai sa ni kakaburaki qo na Viti FM. Ena qai dau vakamatatataka tiko vei iko na macala ni veilewai. Io. Vakayacori tiko na gauna qo vei rau na turaga e rua. Vakanuinui vinaka tiko yani ena veivanua duidui eso sa katuba tu qo na gunu yaqona. Vakadua. Au na vakabula tale tu ga yani vua na noda veivuvale kece sara, vei iko na marama tina. Io. Sa tevu tiko mai qori na ibe ni kana. Right. Sa vakarau tu qo dua na kuro rourou vakalolo. Vakadua, o, vasivasi kina na ika, se dua beka na kuro supu toa. Right, io. Me laukana ena gauna ni draki batabata qo. Vakanuinui vinaka tu ena nomuni loma ni veivuvale kece sara. Io. Vata kei na kemuni vakayakavi totoka. O ni vakarau vakayagataka tiko ena yakavi vinaka nikua. Au bau taro mada ga mai, vosoti au. Io. Iko na draki batabata vaqo, draki suasua vaqo. Iko sa bau raica mada e dua. Io. Nona isulusulu ni gunu yaqona, bau dua iko sa bau raica ni sa turaga kaukauwa sara ga. Awa, se bera ni sauma nomu taro. Io. Sa qai mai qo o koya. Io. Me qai kauta mada mai nona idabedabe. Ni kauta tale ni dabe kei ira, Ratu. Qo e dua na, qo e lailai e dua na gone yalewa e vosaki tiko me lai vakamau o koya. Io. O kemuni mo ni lai dabe mai Suva. Oi. Io. Sega, o kemuni mo ni dabe Suva, baleta o kemuni mo ni toka lomadonu. Io. Io. Right. Ni kauta tale ga mai na nomuni vosavosa, e? Io. Sa oti sa kina? Io, na turaga. Ko dua vakavesu tu ga. Io, koya na bogi, na bogi, sala qo, na qo teri macawa sa oti tale qo na bogi ga. Io. Keitou gunu yaqona tu vua na dua na qaraji mai Vatuwaqa. Na gone qo ni sa qai tu mada ga mai o koya me mai gunu yaqona qo. E coba tu ga mai dua na vest sara. Vest qai dua tale tu na toro se lekaleka. Au sa vaqo vua, e, gone. Iko cava na nomu, iko caka kena na touch, caka kena qito rakavi. E tukutuku dina qo. O koya o, awa, na levu ni yaqona e ka lajilaji se via va o koya na yaqona mada ga. Io. E va toka ga na gasau. Io. Au vaqo gone. Ko kalada, kalada. Kevaka me buto matalevu toka, qai vakasulu tu, io, me tau toka na yaqona. Qo na yaqona sa va tiko mada ga na manado midi. Qai dua tale tu na singlet tabaleka. Qai dua na tights toka mai loma. Oi. Dua na toro, qo na vaka ga me qai beka, o kila lesu tu beka mai na touch. Lesu tu beka mai na touch vua na dua na rara ya, raica sara ko ni keitou gunu yaqona tu. Sa mani nanuma o koya me sa join mai. Mai se tala votoqu vua na keri vua na cauravou. qori. Qai dabe sara tu ga qo koya tu. Io. Qai dabe tale tu vanua, vanua ko, qai tu mai kina cake. Ko liwa sara tu ga mai kina na korosi. Poi. Io. E gunu yaqona tu na gone qo, e wele sara tu ga vaqo, i poi. Io. Iko warai ni batabata tiko. O keitou na kena vo. Io. Na jacket, na pullover. Io. Keitou vakaiyaragi. Keitou vakaiyaragi tu na iyaragi ni batabata. O koya warai. E vaka sara tu ga ya, me yacova sara ga ni oti ni tou gunu yaqona na 12 na kaloko. E cobo tu ga na isulu ya. Dua na mate levu na tauvi koya mai muri. Au sa raica ga vaqo, au tukuna vei koya, boy. Io. Kakua ni vorata na batabata vinaka cake, na katakata lailai sa tiko e yagomu. Io. Maroroya vakavinaka. O na sega beka ni o na vakila, io, na batabata ena gauna oqo ni se lailai nomu yabaki. Io. Mo sa na yacova na 50, 60. O sa na qai vakila na cava na vakasiqeleti sa baleka. E, era sa na tukuna na dibina o koya, era na dibina. Na ka turaga kei na marama da dau qaqarauni tiko, toka tiko na wai katakata, draki batabata tiko qo. Io. Gauna ni noda sili. Da sili tiko na wai katakata, da vakaisulu vakavinaka ni katakata, io, da lai moce, tutuvi vakavinaka, gunu ti katakata, ka taucoko mo cakava, mo maroroya tiko kina e yagomu na katakata. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni bula vinaka tale mai na turaga na marama, cauravou, na goneyalewa ni sa kidavaki tiko ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Dina beka niu sa disappear, oti au appear. Io. Disappear, au appear. Au vinakata tiko mo dou. Io, nomudrau vosa tiko ya. Nomudrau vosa tiko ya, au dabe tu e yasamudrau. Oi, na yalomuni. Ko qo vaka e invisible tu. Au vaka na yalo, baleta beka na kulu ni yago tiko. E, keirau terereci koya ni a dabe tiko e yalomu. Drau raica na cina e lako tiko qori. Io. E lako tiko vei kemudrau. Io. Qo sa qai waqa ko isau qo, au kila au sa ra qai raici au. Au sara ni raici, vosoti keirau sara, keirau a sa mai tekivu toka na Dredre Ga Mo Cegu. Si, au sega ni tiki, au sa kila ga ni. Au a nanuma sara ga de au warani tiko, au sa qai raici vaqo, kia. O koya na gone qo e tiko na yalomu na gone. Baleta beka na kuli ni yago toka vua na gone qo, e dede. Au lesu tu mai valenibula i kemudrau na wekaqu. Io. Mataka lailai keitou veicicivaki sara mataka lailai sa mosimosi na kete ka gone. Io, ti mai mai. Io. Au sema ka beka ni batabata. Au mada ko, wawa mada ko ni vakaraici au tiko sega na ka au cakava. Io. Io. O koya ga sa tukuni koya ga. Io. Na kila na. Qo rau se tiko ga qo i valenibula, sa mesa tiko ga no mai, kau sa mani cici so mai ni vosota. Vinaka vakalevu sara, ouch. Au sa qai mai ciqi tola i loma qo. Donu vakavinaka qori na kena leqa. Io. Bula, bula, iko mataqali. Dua na ka me vinaka vakalevu sara, i turaga, vinaka vakalevu sara vakalevu. Au vakavinavinaka ni lade mai loma ni waqa o. So, o keitou mai Tailevu. Tailevu, no leqa. Ei, o kuku, ni sa Tailevu, tabi tuku. Ni sa o yau na vasu, au dau musumusu kina. Ni sa warai na bus fare. Pai, au qai ga na tukuna vei koya, mai, o. Sa sega tale. O, vinaka vakalevu. Io. Na cava qori, iko sa vakarau lai date dua na vanua qori? Sega, au vakaraica tiko qo, dua na iyaloyalo. Io. E tabaki tiko qo na noda vanua. Na yaca ni iyaloyalo qo na Love Island USA Season 5. E vakatoka na iyaloyalo qo. Io. Love Island USA Season 5 is a reality dating competition series that follows a group of singles searching for love in a villa. Io, e levu ga ni talo ni love. Ratou lewe vica, ratou lewe vica. Ratou lewe vica qori. E vinakati tiko qo e so me ra lai vakaraitaki mai na iyaloyalo qo. Io. Iko rawa ni, e sa tiko e dua na gone yalewa ni valagi. Io. E single tiko. Io. E vinakati tiko me dua na nona partner. Isa, i kemuni na wekaqu ni comment mada mai, am I suitable? Io. Se, am I right for the job? E? Okay, e mai kera lewe vica taucoko, era lewe levu se lewe levu. Lewe tolu na yalewa, walu na tagane, me vaya. Love Island USA. Lewe tolu na yalewa, walu na tagane. Sega, okay. Baleta ni ira na tagane. Sega. A tama ni veivacu levu. Se dua na tagane, rua na yalewa, e? Io. Na Love Island USA Season 5 is a reality dating competition series that follows a group of singles searching for love in a villa. Raica qo vei kemuni na cauravou, e? Na dawai tu qori na koro. So sa gunugunu yaqona tu ga vei so, e? Apply keme. Io. Ira na gone lewe ni valagi era se dau, ira na tu na kanikani na ka vaya. Io. Keda ga na, ira ga na gone lewe ni Viti, sega, kua ni deva tu na tagane qori. Io, raica na kemu rairai sara qori. Io. Tabaka vakauta vei iratou. Io. Au qai na dua na gauna au se qai tekivu kina Viti FM qo na 97 beka se 98. Io. Au qai mani sureti vua na dua na koro, au na sega ni tukuna na yaca ni koro. Io. Au lai gunu yaqona kina, sureti au dua na turaga mai kea. Io. Keirau sa kaya ko tu sa na lai gunu i vale vakoro. Io. Ira na cauravou ina koro qo, dua na ka na binibini cauravou ra tiko loma ni koro qo. O ira warai tu na vakawati, warai. Keimami sa qai, keimami sa dabe tiko vale vakoro, ra voleka ni tamani 15 beka na cauravou. O na koro qo ra warai tu ni vakawati. Ra veiqaravi tiko. Au vaka sara qo, au vei ko na turaga ko veikau. O ratou a cauravou qo e cava, o cei e leqa tiko? E ratou dua na leqa tiko. Io, dua na leqa tiko. Io. E kevaka era sega ni leqa o ratou, io, era leqa tiko na gone yalewa. Io. Kaya o koya, karua, io. Kele na lala cauravou tiko na koro qo, io. Io. O biuta i ke dua na gone yalewa damusa vinaka, rere vinaka vaka ga na agilosi lutu mai lomalagi. Io. O biuta i koya me dabe toka i ke vaka na dua na ibe vakabati. Io. O biuta i ke dua na kilo na yaqona. Io. Ira na cauravou qo ra veitauta ga. Ira na cauravou qo ra veitauta ga dua na kilo na yaqona. Na gone yalewa qo ra, io, ora e sala. Sega, tou na solia tu na bolebole vei ira na cauravou. Ena ka ni lasa, io, ka ni dredre tiko vei keda. Io. Io, sa ra dau spoil-taki ira na bolebole, vei kemuni na cauravou, vei keda na cauravou, e dodonu meda madualaka na itukutuku. Io. E vakadewataki tiko ena ka vuli, baleta na bolebole. Kevaka sa vaka tiko na noda bula, e sa dua tamani leqa levu tiko vei keda. Se cava nomudrau rai na turaga? Ira sa guta sara vakalevu na gunu yaqona. Io. Rua na vita. Sa, o ga na kena itukutuku, dua na gone yalewa rere vinaka vaka ga na agilosi lutu mai lomalagi, qai, io, dabe toka vaka na dua na ibe vakabati. Me qai dabe toka vaka ga dua na yalewa se qai lai vosaki vaqo. Io. Qai biuta vaqo dua na kilo yaqona, kaya ga ko na qase, ko na gone yalewa qori vaka ga ratou raica tiko dua na cava. Ratou vakasalani kauwaitaka, ratou kauwaitaka ga na dua na kilo qo. Rua na vita ni rau mai Nakelo, rau tiko Newtown. Io. Na koro cava? Au tukuna vua rau. E, sega, au na kai Nakelo, mo na tukuna mai vaqo Nakelo. Okay, veiso tale mai Kadavu. Io, io. Rau veitacini. Sa vakaoti o ka qase. Right. Ko gone vei koya, sa qai saga tiko me vakaoti me dua na gauna balavu, sa le yabaki 50 se dawai ga. Oi. Dua na gauna ra qai siko yani o ira na tavalena. Io. O ira na tavaledrau i loma ni vale. Rau lako sara, ra dadabe sara, sa lako na veivakabulataki, sa taro sara dua na tavalena. E, sa i tutua. Veiyaca. Tavale. Io. O Maoni sa bau vakawati. Me taro yani vua. Io. Ia sa kurikuri o ko qase. Io. Io. Isa, kemudou na tavalequ, dou vosoti au sara, io. O na taciqu qo sa vakawati. Io. Dua na yalewa viavialevu na yalewa qo. Io. Yalewa dokadoka. Sa dina. Gauna kece me keimami lako mai, se me keitou vakayakavi, se me keitou veitalanoa vakavuvale. Io. Se me lako mai qo na veiwekani. E kaba tu ga na dro. Keimami dabe tiko ra. Io. E kaba toka la na dro. E sa vinaka o tavalemu qo ni sa qai vakawati. Io. Sa keitou qai mai veivosaki tiko la levu, sa qai dua na yalewa viavialevu. Yalewa viavialevu ga. Keimami caka na soqo, na ka taucoko loma ni vale qo, keimami dabe tiko ra, o koya e kaba tiko ga vaka. Au vaka sa qai tamai waiwai qori. E, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, Dredre Ga Mo Cegu. Veitokoni kei na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka, au na vinakata meu na raica na nomuni vakasama ena comments ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Donu. Au raica dua na itaba, noqu se qai ga mai qo va na Dredre Ga Mo Cegu. Io. E sa vakamai tu e rua na tanoa. Oi. Qai lili tu ena loma ni tanoa, kedrau tadra na tanoa, na tanoa qo e rua beka na kamunaga, sa vakamai tu. I Viti qo? I Viti qo. Oi. E dua beka na matalotu e qai beka yani lai cakava dua na nona veilotu ni veivakasavasavataki, sa ra beitaki tiko kina ni caka kina na cakacaka. E curu tiko mai kina na tevoro. Sa mani vakamai na tabua vata kei na tanoa. Mai vei qo, Waikete? Sa qai. Dua na vuna ni tiko na itaba au raica va na Facebook. Au sa vaka qo. E cava e lai leqa ni tanoa? Io. E cava e lai leqa ni kamunaga? Right. Na leqa sara ga ko ratou na vakama tiko, na leqa ga e tiko vei keda na tamata. Io. E warai ni dua, na cava mada e nodrau cala tiko na kamunaga vata kei na, rau na ka mate. Io, ni qo ni ka mate. Io. E warai ni rau da vosa yani me rau vosa mai. Io. Io. Qo na ulutaga e soli tiko yani, qai comment mai kina na nomuni rai, qo na rai o Mike qo. Io, au vota dua noqu rai, noqu vakanananu. Mai. Koya e rau vakayagataki tiko ena gacagaca ni kena vakamanamanai se me yaco me ka dina na ka e nanumi. Ka dina sara. Me yaco. Me curu tiko mai kina tevoro. E, me curu tiko mai kina, noqu vakasama, e? Io, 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 so qo warai ni vakayagataka tiko na tanoa, so loso ga na yaqona beseni. Sa, io. Kacivi dua na tevoro sa curu. Ka dina sara. So lako ga mai Lamau, Matabu. E? Sa qai tiko ya. Sa lako sa tiko ya. So tale dau tukuna tiko vaqo dua na ivosavosa. Io. Money is the root of evil. Au vakacala na vosa ya. E sega ni mai money is the root of people. Root of evil. Evil. People are the root of. Na tamata sara ga ko vakayagataka tiko na ilavo. Io. Ko lai vakavuna tiko na leqa. Na cava e nodrau cala na tanoa vata kei na kamunaga ko rau sa lai vakamai tu ya. Io. Ia vinaka me sa ratou na dua na veiqaraqaravi vakavanua. Se lai veivosaki dua na yalewa vei iratou, me qai ratou qai lai kauta na cava. Ka dina sara, e? Ka dina sara, dua na taro vinaka. Na noda iyau ni iTaukei, na noda rai ga o keda kei na nona vakasama eso. Io. Tu vua na tamata so sa lai nanuma ni rau sa tevoro na, au mada na, sa tevoro na background ni luve ni talatala au base yani kina qo. Mai, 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 tevoro, io. Tamata ni kau, e tiko vei ira na isolisoli ni dau rai, e. Io. Au vakabauta era rawa ni ra rai beka ra siqema. Io. So ra vunau tu ga vaqo, sa lako ga mai vei ira na ka ra sa ra Messenger. Io. Ia. Ia, au noqu rai, baleta na gauna au noqu vunau i Mike. Io. Ko na tano tiko qori vei iko na kama. Kena ibalebale. Kena ibalebale. Kena ibalebale. Io. O ratou tukamu. Io. Ko ratou a vagataka na tabua mai liu, o ratou nomu tukai, ko ratou a lose qo na tiko vana, o ratou dau vakatekivu o ratou toko. Sega. Sega, sega. Ko ga, ni sa mai donuya, sa mai donuya ga na kamunaga kei na tano ena gauna ni bula, nodra bula era qo. Io. E a ga na ka era qarava tu beka kina na ka vaya. Io. Era mai lusia ga. Au mada keu dua vakama qori na kamunaga, au na cudru. Io. Baleta au lakova na watiqu e va na kamunaga. Io. Au ratou mai toka vei ira sega ni kama. Io. Sega ni vakama. Sega. Io. Io, ke vakasamataka, io, na, Au lakova na watiqu. Io, taro vinaka qori, Mike, e? Lakova sara o iko, iko duadua. Sa bula i vuci. Sega, na kamunaga vata kei na tano. Io. Vata ko na vula, ko yawa sara mai vei keda. Io. O, qo. E? Io, sa qai, ko gole, sa lai vakamai na tano, io, sa lai vakamai na kamunaga, ko na ka tiko e vuravura. Io. E vave ko kemudou dou meketa tiko na bula. Ni cila tiko, ko dou meketa tiko. E vave tale me lai vakamai. E, mo tukuna tiko mai kina vei. E vave me lai vakamai tale ga koya. Oi, io, vadou bula, era na dau qarava tu na vula. Io. Ke, qai draki vaqo, e? Io, au dau rogo talanoataka tu ga. Io. Au se me raica vakadua. Ni liu tiko na cevaceva, na cagi batabata, e? Na vovole ni lutu na snow, na wai cevata. Ke dua na qai meke tiko na buto ni bogi. Qai lesu mai vale sa vulavula mai na dikina. Io, sega. Au kauwai vale, vale na. Se sa susu mai na dibina. Sega. Io. Au kila. Me, vakasusu, vakarai. Kevaka o dau gunu yaqona, sivia tiko na nomu gunu yaqona, kakua ni meketa na vula na draki qo, batabata. Io. Baleta matai ena sega ni rawa ni mana. Io. Ena cila tu mai na vula, ena boa tu na ka e raica mai na vula. Waraka ga na matanisiga. Io, sega, ya. Wara mai bunobuno. Ya ga na taro, via taro, io, na dredre ga mo cegu na yakavi nikua. Io. E cava e nodrau cala na tanoa vata kei na kamunaga? Right. Kevaka eda sa beitaka na tanoa vata kei na kamunaga ni rau ka ni vakatevoro. Io. Kena ibalebale, o ira kece na tukada, io, ko ra qai mai na gauna i liu, ko ra vakatekivuna mai na yaya e rua qo me noda iyau na iTaukei. Io. Io. Kena ibalebale, o ira tale ga ra dau vakatevoro. Ka dina sara. Sega sara ni vakuwai kina dua na qase ni Viti i Viti. Io. Ni ra cakava kece na cakacaka. Dina sara. Ko na tau sa raica ni vaqo, ie. Ko na ka dredre qo da vaqara tiko na kamunaga, me lai vosaki kina e dua na yalewa. Io. Me lai caka kina dua na oga, da lai vaqara kamunaga, na kena isau sa sau levu. Io. Qai ga mai dua qai tukuni ni ka qori e curu tiko mai kina na tevoro. E kena tano qori me rau sa vakamai, vakarusai vakadua. Isa. Au raica ga na kena itaba na Facebook ni ko, au taroga sara na taro. E cava e nodrau cala na tano vata kei na kamunaga? Ia, o na rai tu na turaga. O na vale mai. Baleta o tere ka bula, me rau vosa tiko mai vei iko. Io. O iko lako, vakacakava tiko na cakacaka ya, ko qai tiko mai kina tevoro. Io, vakacakava me veisau, me veisau. E rau warai ni tevoro, e warai ni tevoro na kamunaga vata kei na tanoa. O tolotolo sala. O tolotolo sala, ko vakama tiko na ka ya, ko sala ya me, me kama. Me kama. E dua sa comment tu vei Facebook, sa tukuna tu qo, rau na tanoa ya. Me rau sa ubi ga e uluna, me rau qai udre. Na vale turaga kei na marama, Dredre Ga Mo Cegu. Isa. E, na veitokoni vinaka nei Veke Express. Ia, au via tini ga vua na dua ni talanoa, e. Io. Io, mai. Na kila so na dauvunau era tu qo na noda veivalenilotu. Io. Ira vinakata na nodra ivunau me ni saumi vaqo na taro, ke taroga ko dua na taro vei ira na ivavakoso. Respond vakatotolo. Me respond mai vakatotolo, vata kei na ka sara ga e volai tiko vua na iVola Tabu. Amen. Amen. Io. E? E rua tiko na vosa e tiko vua na iVola Tabu. Io. Na soso vata kei na kuvu ni qele. Io. Io. Sa tu sara tu ko na dauvunau qo, kai tokatoka qo. Tu mai ko vua na tevale, sa qai tu mai tokatoka. Ni se bera ni dua na noqu ivunau vei kemuni na ivavakoso ena siga levu vinaka nikua. Io. Ena dua mada na noqu taro vei ira na luveda era dabe toka, kila ira na gone. Tevale ga vaqo ira, ra dau dabe toka ra. Ragone, au na via taroga vei kemuni e dua na taro. Io. O keda na tamata eda a buli mai na cava? So. Ra veiraiyaki na gone, vaqo, vaqo, warai ni dua e sauma na taro. Ragone, au na taro tale vakadua. O keda na tamata, io, eda a buli mai na cava? VakaiVolatabu, VakaiVolatabu. Io. Vua na tu ga era na gone ko tukuna sara tale o ko na dauvunau. Okay, raica, au sa na vakarawarawataka na isau ni taro vei kemuni. O keda na tamata, eda a buli mai na kuvu ni, io, kuvu ni, ko qai vinakata ko me tukuna sara era na gone na kuvu ni qele. Io. O keda na tamata, eda a buli mai na kuvu ni, dua na gone dabe toka vaqo, o Inosi. Inosi, rai toka na vasara vaqo. Io, koya, o keda na tamata eda buli saka mai na kuvu ni naba. So. Ni o ira na gone. Volekati kere dua na gone me dau BH ro na tamana kei na tinana. Io, io. Tu sa na kuvu ni kavuru. Keda na tamata eda buli mai na kuvu ni. Sega ni ko na gone qo Inosi. Io, boy. O keda na tamata saka eda buli mai na kuvu ni na. Turaga kei na marama, sa na vaka tale kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Veitokoni vinaka tiko yani bisikete, kana vinaka. Na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Kurumudu. Rocks Nabuta. Eda qai sota tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni sa moce.